Ya, salam sejahtera bagi kita semua, salam tangga, salam sehat. Mana lek? Tidak, sini lek video. Sini aja. Kita nemu mesin cuci. Kendalanya digigit tikus. Ganti lagi itunya itu enggak? Coba lah dulu kak. Kalau aku sih ganti baru. Barunya aku ganti itu. Kalau itu enggak ada masalah, yang masalah kena tikusnya ini. Terima kasih lah buat si tikus. Itulah jadi anak kerjaku. Sila. Makanya aku bilang, baru masih digantinya, mau ganti lagi. Udah berapa kali dosa-dosanya? Bisanya itu. Ya, masih error dia. Makanya dimasukkannya ke belakang itu kan salah juga. Enggak. Enggak salah. Bisa juga kayak gitu. Bisa. Mati lampu ya. Masa mati lampu? Itu hidupnya tadi kan? Hidup. Hidupnya. Udah. Hidupnya gimana sekarang kak? Kenapa sekarang kau cuci AC? Tapi juga katanya cuci AC. Orang ini hari libur, anak-anak libur. Ini orang ini bocor loh. Orang siapa kak? Tinggal bersamaan kan ya. Anak belakang ini bocor juga yang betisnya di sayapnya. Ganti baru. Kalau yang beli ya. Hah? Yang beli ya. Iya, aku beli. Uangnya dari kakak. Udah pernah nih kak. Plastik gede. Aku balik kamera anak.